Kei pen ka pianna khua lian ci ni na maw. Tedim, no hi lamte na thei ding uh maw, Tedim gei ah Ngennung maw. Tedim pan nai lang khawng bek kipai. Ina tua lai-a Ngennung khua suak hi na. In a diakin ah Ngennung khua panin zong Tuiphum pawlpi mah pan maw. Pawlpi kohhran ah. Kawlpi ah tu laitak om ing in Kawlpi ka tun zawh zong sawt lo nai kei, kum 4 khawng a cing ding hi pan. Ina tua Kawlpi ah tu laitak Bethel Tuiphum pawlpi ah kia om ina, lungdamna thu gen ina hi dana. Ana zin kawikawi khat hing cih tua ciang gen thei ngai maw. I bang hun vel khawng a pana thugen hong kipan leh bang ziaka hiai banga Pathian a dinga hong kizang kha na hia leh? Gospel pai pongpong pen 97 kum ka pianthak teh. Tua kum a gospel pai, mi nung khawng zui zel, kei le kei a pai zel in ko gam ko kim teng a maw. Tua khit teh speaker taktak a ka din bel 99 March kha ni 3 ni pana speaker ding. Tua pan tuni ciang ci mai ni maw. Ana ding to. Na kalsuan toto hi. Hiai kha, ama ina zu khawng bang lian a dawn kha ina kon thei maw. Huai pana bangci banga nang hong suakta thei na hia leh? A thu in bel kem mah pan mah a kikhel hin maw. Pasian ina hong hehpih ina lungdamna thu hang mah a ama hehpihna tawh mate kikhel to ina Pasian ina tua tungtawna lungdamna thu gen dinga ka ki-ap teh hong zang toto i ci mai dia. Hiai hun sunga banga a nuam le haksa ina tuah tamtak om din ka gingta maw. Pathian thu i gen a nong kizat tohna i bangbang khawng ahi dia le i haksatna khenkhat na tuah khak? Haksatna ci leng zong la kigen thei. A hiang tu bangbang teh i kipat cila i haksatnate khawng a nuam mahmah khawng zong la na hi veve maw. Ka cih ciang a ko pawl pen lawki milim belaka nasepna hi khol lo zaw in a omsa pawlpi tungtawna na kisem hong hi mai ai ve, evangelist pen maw. In gam mial taktak hi khol lo zaw in banga le a omsa pawlpi tungtawna lungdamna thu tangkona a kipan. A haksatna lampang panin zong bel om veve ve maw. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sang khawng kikah khol lo ina sang koi lai-ah ong na hiam cih dotna zong tam maw. Tua ciang ina pawlpi pan khawk pan phalna om a ong kikhah ina bang a ia i pai nading na kikhung khol kei, zuma ten na hi khol cih bang hi khol lo ina ei le ei a phutawm ngiat maw. In hi ci gen le hang a pil mahmah salak vive, a Pharisai nam a lai thei nam khawng mah zong na om ai cia maw. A tua namte laka kipai hi ta thong ina in ong sit uh ina ong ngen cik uh ina lungdamna thu ni nih ni thum i gen khitte damdama ong kingai toto cih khawng hi bekin maw. In a omsa pawlpi tungtawn hin tua hun lai bang pen tom gen leng i va paina ah phone la om nai lo maw. Ai cianga en lai khawng zasakin amau a lai khawng na ngah lo ai kei le amau ong sang zo kei nung cia lai ong khak kik khawng en na ngah lo in ei va tung cih khawng maw. A pawlpi khawng va tungin kileh kik ding la hi lo. Lang kisang tak khol lo cih khawng bel tampi tak bel phukhai. Tua lo an nek tui dawn lam pai cihte pawl khawng ei le bel om mah in a hiang tu bang a nuam hi lel. In khe tawh a kipai ngiat ngiat cycle le mawtaw peuhmah a kigal muh kha lo hi na. Ka pai cin lam bang ko khua panin a Langzang ciang bang ka pai pen tai 30 le tai 5 kim hi na. Sun an cih bang kipua zo lo ai ve. Kipua zo lo ka cihte gik lua kipua zo lo hi lo ina. Tua hun lai 98, 99 kim khawng pen hih Tedim kim bang taktak pen hih ci gen mai leng vaimim a tamzaw kine in hih buh a kici limlim zong a kine zo lo. In hih kumpi nasemte khawng pian cih khawngte bekin le a nei zaw deuhte bekin a ne zo hi na. Vaimim la sun ana kipua thei lo maw. Buh la kile kipua kinei lo hi mai. Tu ka mangngilh theih mahmah lo. Guna Tedim pan guna kituak suk hi na saupi tak. Ni sat cih taka sa guna pen tampaya tui votte vot sitset in kizuak ai ve. Kilei zo lo mawk ai ve. Sum kinei lo hi mawk. Kiduh mahmah en ngiungeu a kipaisan hi mawk ai ve. Cihte pawl khawng bel om veve in a hiang tu bang ka ngaihsutte bel tua khawng bel a nuam lua mah zong na hi lel maw. Cih bang dan hin tuate tua hun lai ina zong haksatpi vet vu luatna ahi lo hang nikten puansilh ngiat zong kilungkham e. Tu hunte Pasian ina mite tungtawn man itna hong sangsak in, niten ponsilh i silh ding i neih hangin ah, tua hun lai-a taihkhedap boot khat i bulh nang a baih hi lo. Kum 3 bang gospel ka pai pen boot bulh kha nai lo, taihkhedap bulh kha nai lo ka hi. Tua banga coat suit khong zong a kisilh zo hi lo. In nikten puansilh ngiat zong a kilungkham mahmah ahi ve. Hi na. In kal khat crusade kibawl in tua lai-a i tun ni pan i ciah dong uniform khat pen bel baih het lo ahi ve. Kibang den ke hi mawk in maw. Tua khat zong bel haksat veva la na, bang ci haksat veva luatna hi lo hang a nop lohna tan om e. Ina hiang tu lamlam ciangin bel i nung ngaihsut takte khe tawh i pai khawng, i puansilh ding a om loh lai khawng i ngaihsutte, tua hun lai a nuam zong na hi veve, tua khawng ka nung ngaihsutte maw. In a banga le khanlawhna zong tu hun khawnga kha nasepna sang tua lai-a kha nasepna pen khauh zaw maw khai. Khitui mal khawng zong kimu zaw maw. Itna zong kingah zaw. In a lungdamna thugen zong kisiam khol loin, a hilhcianna lam zong kisiam khol lo napi in a kha nasepna khauh e. Kal khat bang crusade ka bawl uh hang nitak sim thu kigen man lo. Nitak nih khawng bek thu kigen in kilamlam, teci kipangpang, kikapkap, thu mahmah kigen man lo. Sunte bel tentan pia sam maw. Tua hin, tua hun lai kha nasepna thu hong zom toh suak kha ing ina in. Tua hun ciang lamlamte bel khitui mal hong tak keuhkeuh, Jesu khe phung hong zuan i muh nang khawng haksa mahmah ta. A kikhel velvel khawng i muh nang haksa mahmah ta. In i media i ci diam i online tawh kisai a zong zakna zong na tam ta maw. In mite bel theihna lam a bel a kidim kei ta na hi na. A kha nasepna lam pen nidang zang hi nawn lo tawh kibangsa kei kai. In haksatna le nopsakna cih lam a bel kibang, nopsakna lam a bang bel itna kingah mahmah ei, tua hun khawng in maw. I ciah bang cianga kikah vengveng. Numei naupang nupi ciangciang khawng bel ahi ding mah in zong tua tengin papi takpi kah kei uh ei. Ka mangngilh thei het loh khat vei bang Tonsim pana kei hi lam ka lam hong pai ding hi, hi lam hong tawn phei ding hi na. Papi cingteng kah nganngan kei uh ei. Ho dam lo phial ding kai maw le ci ka lung bang nuam lo e maw. Ka gen nopna itna kingah mahmah. Khitui mal maw. In Pasian hehpihna tawh tua bangin ah a vekin a gen thei tak khin khol keng in a hang. Na sin toto ing ei, si pong lo dia. Tua na gen bangah i nidang deuh lai i ci diam, ei bang le i theih batna kha i revival i ci, tua halhthakna khong a tunga Lamka bang le i cia a lim a lim a om theih na hun om hi vo, huai dan kha tu lai a om zo nawn lo bang. Tua tawh kibang ai ve le. Tua non gen kawmkawm in ah bang a hia le i nang muhna, nang experience na in ah, na thil tua, Pathian gam nasepna tawh kisai a, na kipahna mahmah, Pathian gam nasep thaman mahmah in a cihna khenkhat te non gen lai diam? Ka lungdam mahmahna te lakah a lian pen khat mah in zong in hih crusade lungdamna thu genna tungtawn in ah a piangthakte tungtawn in ah bang le a Pasian nasem tampi tak pastor ahi zong maw, evangelist ahi zong in ah tampi tak hong piangkhia cih tua zong ka lungdam mahmah. A nihna ah khe tawh, khe bekbek tawh kum 17 ei pek pualian a kipai hi na. Tun a patna pan a pan kik ding hi leng ngap nawn keng in Pasian in tua teng hong zawhsak pen Pasian in thupha hong pia in ah David tungtawn in ah a tapa Solomon ah Pasian in khang thupha a piak mah bangin ah ka tate zong a vek un ah kei tungtawn a piangthak hi bilbel maw. In a diakin ah hiah a u pen Salom, tua amah Topan hong zatsak in ah khang kizom dingin ah speaker ding ciang bangin zong Topan hong zatsak in Malaysia thum vei na na pai ung in ah amah tawh Zomi bup a nih vei amah na kihel thei in tu laitakin zong speaker ding ciangin zong crusade bawl in zong i gam ah zong hong na ngaihsak, hong na lunggulhsaksak om in hih theih tantan in na kalsuan ung in ah khang kizom thei ding khat in zong tua thupha zong na sang kha ing cih tua teng pulak nuam ing ei maw. I sungah nisim pen i lametna ni tum lo hi. Lungdamna khat le lametna khat i sungah om den hi. I lungdamna thugen mi khat tungah maw. Kei bang tua khat Topan hong guan. Tua khat. Tua ciangin ah a nihna bel Pasian hehpihna tawh tun kum 10, 2 le kum 5, 26 khawng lut to ta ing in maw, lungdamna thu ka gen zaw. In Pasian in zong bel gam tuamtuam zong hong siksak e. Ina gen to mawkmawk leng Australia nih vei pai. Malaysia bel 10 vei pai ing ina. USA nungin khat vei va pai ing ina. In Pasian ina, tua tungtawn mah in zong ama hehpihna tawh in, i nuntak theih nading ciang khat maw. Ahi ciang lua ahi lo hang ina mi a deih gawh vengveng a lungkham lo kei a nuntak loh nading ciang khat in bel Pasian ina bel hong hehpih veve hi cih tua ka lungdamna veve maw. A thumna bel i pai i gupkhiatna thu gena crusade bawl a i pai a i lungdamna penpen bel a mai ah ki-apna hong pai a khitui mal i muh. A tak keuhkeuh khitui mal khat i muh val a i lungdamna bel a dang a om nawn lo hi. Nupi ahi viai vuaite bang hoih, hoih zen zo. Hoih hanan zen ai. Khitui luang keuhkeuh a Jesu khe pung zuan i muhte i lungna dam mahmah ai. Tua hi zia. Thudang peuhmah dang om lo maw. Dina non gen i banga haksatna tuamtuam i nan tuak thama tui bang le duh mahmah lei zo lo tui vot bang maw. Hucia kalsuan a paikhia na hihna i banga inn lama te khong haksa takin na zi bang lungkiat hun khong a nei sam hia le? Ka lai. Innkuante peuhmah a kihi cin usiat lian hi na. Tua lai na cin hi na. Innkuante zong bel genthei mahmah mawk veve ai ve. Ei zong lah inn vai lo vai khempeuh kisem nawn lo maw. Bangmah vai kihawm nawn lo. Hi lian. Nuntakna bel innkuan sungah bel innkuanten bel nakpi taka haksa sa hi mai. Tua cia gen suak mai le hang. Innkuan tawh kisai a haksa hiam cih dong mai te. Tua lai peuhmah love gift cih zong om lo. Kimu kha khol lo ai. In, kei bang kum 3 bang gospel ka pai khit teh la ip tawmtawm a sang hi pan. Kum 3 ma bang bel a sang kha ngei lo a pai a pai in a yang kilungdam mahmah in maw. Pai cih ta kipai in ka ge tua kong gen ciangin ah innkuante a ding peuhmah bangmah a kipuak zo ngei lo ai. Hua hin cin zi bang na lungke dimdim bang a na om thei cih bang om thei tham ding. Hi tham ai. I Lamka guk vei sagih vei lam bang hong phata na hiam maw? Hua hi na banga nang Lamka mite na hon muh dan hei sau lo na non gen dia maw, i cia Lamka mite in bang a hia le ka poimawh uh na hia na thei maw? Hi Lamka bel a masa lam le tu lamlam a nunung kibang pha kei in maw? Kibang kei ka cih le thu nih tua kom in cin maw? A masa lam 2000 kimkim khawng in pen hih khanlawhna le Pasian lamah tua zahpi hi khol kei. Ci ni na a pawlpi in lian lel in kihi ci om lel in maw? Ngeina dan khat tawh kiom zihziah lel e. In crusade ahi zong a khanlawhna ahi zong cih dan kitam ngaihsut khol kei. Ka muh dan a maw? Kawlgam lam pana hong paite ko khat le nih peuh hong dawk to thei in ah CBA khawng bulphuh cih bang le Sia Kam Hau hong pai tungin bel Saint Paul ah a zaipi takin ah bel khanlawhna lianpi khat tung cih bel za veng in maw? Tua lo hei ci pawlpi tekin kiom lel khat in ah mu ing. In tuate tua a nunung lam piante bel kha khanlawhna khat zong a koi pawlpi a kawlpi khat zong kilunggulh pian zaw deuh ta in mu ing ka muh dan maw? In siang gen mai leng tua pai ko mai deuh a ciangciang khawng ko pai masak lai khawng bang a zong hi lam bang a bang bel zin bang a kihaw mai ve. An bang a kivak ciang a mun khat a gospel te an kinesak lo in ah inn khat khat a va sim in a kihi ai ve. A hiang tua crusade khawng khanlawhna khawng hong om tu pial zaw deuh ciang a gospel te sam in mun khat a an ne khawmsak ci khat pen hong om to ta e maw? Veve a. In tuate tua nunung lam a bel nungin i buaina hi Meitei lam tawh i buai piante bel thunget kihat peuhmah in maw? In lai a zong mu ing in ah a kikhuk kei i ve. Nasia peuhmah. Pasian hi leng zong dawn loh theih loh zah dong ding mah in zong bel mu kai ve. Thupi zong sa hi. A yang tu nong nuam kik pian ta e. I lungmuang kik in thu ngen ta kei leng lem lel cih dan khat a kikhamuang kik pian e maw? Tu laitak bang bel tawm khat thunget lam ahi zong kithanem kik pian ai diam maw? Pasian maipha zon cih khawng maw? Khat in mu ing. In a yang a Lai Siangtho dan a i ette bel Pasian in Israel mite bang bel a maipha a zon laitak uh a mite khut sung tungsak lo. a maipha a zon loh pian uh cianga minam dangte khut sungah koih zel maw. Tua cianga maipha kiko zel uh inah, tuate Topan honkhia zel hi in maw. In kei bang bel a maipha i zon zawh nak leh bel, tua ngen bang tawih takin a Pasian maipha i zon nak bel Pasian in bel mi khut sungah hong koih lo ding. Tua ciang hong kem Pasian hi. Cia kei bang bel ka muhna hi maw. Pasian in a tua ma hong kep mahmah na kei khat om bel sa hi. Veve maw. Ei i hanciamna le ei kikona zah sang Pasian hong itna le hong hehpihna, hong kepna pen i thahatna sang lian zaw ahi ve. Lamka khua sung bang pen maw. Tua ka muhna khat hi e. Saptuam sung bang kha i na thei ciang mahmah ding a nang i na kizatna tuamtuam saptuam tuamtuam lian na sam mah dih uh a. Tua hi na saptuam paidan khenkhat i hici zaw deuh leh cih bang maw, bawl dik tuak hiai bang in a om leh hoih ding hi na cih khenkhat khong om din ka gingta maw. Saptuam paidan khenkhat i bawl dik tuak i ci hiam, hici zaw deuh leh na cih omte bangbang khong om thei dia leh? Tua pen i pawlpi ciatciat i paidan zong bel kibang het kei in maw. Ahi zongin ah khatna bel ko Kawlgam lam khawng a te tawh ka et, ka omsa te tawh ka et te bel pastor piangthak, sia piangthak mahmah nambat khat hi photphot leh pawlpi ngeingai khat pen maw. Siapa pianthak nak leh damdam in ah bel paipai thei hi ci-in mu ing. Ahi hang pawlpi pawlkhat leuleu bel kibang kei in, upatte i thuneihna a nak liat mahmahna zong om in, siate pen dak geugeu a omna zong om mawk ahi ve. Tua munte a bang pen deihtak kha khanlawhna tung zo taktak lo ve maw. In kha biakpiakna tawh kisai, pulpit tawh kisai, siate mah in a full in len in, hih i ki-ukna zia dante pawl bel upaten len hen la. Kha pai peuhmah, pulpit lam pai peuhmah, crusade lam pai peuhmah, lungdamna thu lamsang kha pai peuhmah, siate piangthak in siate man len in, tua tawh tai kei leng bel pawlpi khang lo mahmah ding, pawlpi hoih tampi la hoih ding hi ci-in a mu ing. Na thugen khenkhat i ka na zakna kha, hiai pau tuam bang na hon zang kha, zan lam in le kong ngaihna kha, i pau tuam tawh kisai na hon gen a maw. I hiai kha i zat poimawh ahi diam? I kei bangin kha i kan a zang thei lo i ci hiam? I kan hi a maw. Huai kha banga a zat theih dan om hia, huai dante bangci dan a khenkhat saptuam a tuam dungzui a huai dan om ahi diam, ahih kei leh i mimal ci in a huai dan a pau theih ahi diam? Banga kamtuam ka cih pen uh hi ve. Kamtuam. Hih kamtuam tawh kisai pen Sawltak Paul in ah a na gen hi in, Kha Siangtho letsong, letsong ko ci ve ung in maw. A gift maw. Nam kua hi in ah. Letsong i cih pen nget lohsa a kipiate letsong a kici a ve, gift hi in maw. In Topan tua Kha Siangtho letsong zong nam kua a na piak hi in. A yang khatna bel bang le bang le gupna i ngahna maw. Vantung gam i tunna, gupkhiatna i ngahna. Tua pen bel Jesu Honpa le Topa i san hi in ah. Tawm khat hong sau gen leng. Korin masa lian 12 a neu 3 ah, mi khatpeuh a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci lo ding ci ahi ve. Tuate Efet 1:13 ah, lungdamna thu za a umte Kha Siangtho tawh kiciamteh hi ci in ah. Jesu Honpa le Topa i sante Kha Siangtho kinei. Ahih kei leh Kha Siangtho in Pa aw hong cisak ahi ve. Roma lian 8 sungah maw. In hih Mizo gam lam thutak a cihte pawl bangin pen mihring in an ring thei lo ci in ah. Mihing hihna tawh ki-um thei lo. Kha Siangtho in hong musak, hong umsak, i la sungah om mah ahi ve. In Jesu i up phet a Kha Siangtho kinei. A yang in ah tua a kamtuam i cih pen Kha Siangtho i a letsong maw. In kamtuam pauna, cina damsak theihna, na lamdang bawl theihna, mailam thugen theihna cih bang om suk hi ven maw. Thuhilh siamna cihte om suk hi ven. In tua pen piangthak gupna a ngah khinte tungah a kipia gift nam khat hi in ah, a zenzen in ah nang bang gentehna in, pau lamdang kamtuam na pau loh man a gupna ngah lo kai tam maw cih pen lunghimawh nang bel om lo. Tua kamtuam pen gupna ngahna i a bulpi hi lo. Gupna ngahte tua letsong a ngah om thei hi cih ciang hi maw. Tua letsong tua dan cina damsak theihna bang pen damsak thei kim khol lo hi ve. Cih khong maw. Mailam thugen theih zong gen thei kim khol lo hi ve maw. Cih khong. Thuhilh siamna cih khong zong hilh siam kim khol lo hi ve. A hilh siam om, a hilh siam lo om cih bang dan. Hi in tua a gift bel kingah kim khol lo ve. A hiang Pasian le mite a kizop nadinga letsong dam khat kamtuam hin tua pen bel tom gen mai leng mi khat a piangthak khat hin bel ngah le bel amah kipsak maw. Tuate amah i nasepna khat peuhmah tua kamtuam. Gentehna lasa i le zong a pau kamtuam pau lo khat le kamtuam pau khat lasa tuaktuak a hin dan kibang lo. Thugen ahih le zong kamtuam pau le a pau lo pen a hin dan kibang lo. Mi a zawh dan kibang lo maw. I vangliatna khat Topa ompihna khat om zaw hi cih kei muhna hi. In a hiang gupkhiatna i ngahna linlian ahih le bel tua Jesu Honpa le Topa sanga kei tang dingin Jesu si hi cia i up gimgemna hi. Gupna i ngahna maw. In a diakin a ci mai ni na mi nautang khempeuh kamtuam pau leng hoih te napi in a diakdiakin a mailam dingte pulpit lam dingte maw. A kizang ding namte. I guitar tum ding ahi zong, keyboard tum ding ahi zong, worship makai ding ahi zong, hun zang ding ahi zong, pulpit chairman ding ahi zong, pulpit lamah a kizang ding namte peuhmah bel hi thei bang hileh kamtuam paute khawng mah bel hi ngai le. Thuzaksakna a gen bek zong hi ngai le. Cih keimah ka muhna hi. Tua kamtuam pau i cih, kamtuam a i pau ciangah kha i gen kithei tuan lo. Kithei hiai leh banga eimah inah. Kamtuam pen sawltak Paul inah amau pau kuamah in a thei kei hi ci lel in maw. Aw, a pau khe tun le thei lo ding. Kamtuam pau pen hi ci gen leng hoih taka a man taka i pau thei le pen ei zangawn in thei lo ding. Hi le lai ve. Kuamah in a thei kei hi sungah ei zong a pa hin maw. Inah tua cianga hih kamtuam pen tawm khat gen to leng a mal hi lo ai, a mal a spelling maw. A mal hi lo. A mal dana i ngaihsut peuhmah le tua kua khua kibat zawh deih ding hi lo. In i kha le Pasian kizom inah Samuel masa lian 1 sungah Hannah a lungsim sungah a pau hi ci a ve maw. Tangpi a in cia cideka thu a nget pen a ging kiza loin a aw ling ziahziah. Tua pen siampi Eli inah zukham inah bang hang hong pai na hiam, zing pai na hiam ci a ve maw. Pasian kiangah ka lungsim a sung ka hi hi ci. Inah kamtuam pau pen i kha le Pasian a kizopna, kha tawh Pasian kiangah thu i ngetna hi, a mal hi lo hi, cia ko bang ka san dan tua dan hi. In tua ciang kamtuam pau tawh ngen taleng, ei pau tawh ngen taleng, Mang pau tawh ngen taleng, Kala pau tawh ngen taleng, bangbang pau tawh i nget hang, i thunget bangbang lianlian Pasian bilah tua banga lut lo ci i theih phot ding kisam. Roma lian 8:26 ah eite in a kilawm ding bang nangawnin thu i ngen thei kei a, a kiza lo tauna tawh Pa kiangah Kha Siangtho in hong thumsak hi ci. I pau pongpong Pasian bilah lut lo, Kha Siangtho in hong thumsak hi ci ahi ve maw. Tua hi. A mal tungah kinga do zaw a, tua i pau khiat tuate amah James sungah thu i nget ciangah pen ngah ding ci upna na neih uh ciangin na ngah zo uh hi ci ahi ve. Hih thungetna zong tuat leng na ngen kihi loin upna kingen hi zaw ahi ve. I nget khat pen ngah ding ci upna i neihte kingah pan. I ngette kingah hi lo, ngah ding ci upna i neihte kingah. Ahi cianga thungen pen na ngen kihi loin upngamna kingenna hi zaw ahi. Na cina. Upngamna kingen ahi cianga tua upngam zah dong ding ciang i sungah hiah kimuanna, khamuanna ngah ing cih a om nadingah pen ei pau lian tawh tua in hong luah zo lo mawk ahi. Gentehna in kei bang ka cina, ka cing damsak in Topa aw ci leng zo mawk kai ve. Hong damsak mahmah ing ci lai ding kai kei leh i gen ding om nawn lo. Tua hong damsak in ci ei pau a tua tan tawh i gen phei pen hiah dam ding cih ngah upna om zo lo mawk kai ve. Tua kikal sungah hong damsak in ci a deih taka i kamtuam tawh Topa mai-ah i kiko cianga dam ding cih upna hih sungah hong om zo ahih cianga kimuanna khat hong om in tua cianga amah Isaiah 53 a neu 5 pen ama liamma hangin dam zo cihna a Lai Siangtho ahi ve. Tua Lai Siangtho i kawm tungah i suan mana natna khempeuh a kidam zaizai hi lo hi. A Lai Siangtho a bel om ahi ve. A yang tua computer tawh print khia a Lai Siangtho i inn ah suanga sim phei zela a kidam ding na hi lo ahi. Tua pen hih ci gen mai leng a logos i ci mai dia. A Lai Siangtho tungtawna hi na. A yang i sungah tua dam ding cih upna rema i ngah cianga i ngah nading pen kha tawh thu i nget cianga kingah zo ahi. Tua hi na a thupitna le a manphatna maw. A yang langlam panin a bel tua i pau het loh manin a bel hell tung ding cih lama bel lak ding hi kei. Gupna ngah lohna zong hi kei. Pian bang le gupna ngahte i Kha Siangtho letsong Satan nam khat ci hi maw. In kua sungah zong khat hi le lai ve tua pen. A lian pen zong hi tuan lo ve maw. Thuhilh siamna zong om a ve, Pasian thuhilh siamna zong om a ve. Tuate a vek a kibang hi na. Gospel na pai sungin a maw, Pathian na na sep sungin a kum 26 maw. Hi tan man che. Huai hun sungin a banga i Pathian thil hih, i thil lamdang i ci hiam maw. Nang tungtawn a a sep, nang leng lamdang na sak mahmah khenkhat khong om din ka gingta, bangbang khong om a le. Om mah e, a lamdang deuh a, natna dam nih lamdang sa in. Tu dong mah lamdang sa e. In, tuate, a hici huampi in bel, mi khat gupkhiatna ong ngah a, ong pianthak vala bel na lamdang a lian zaw om kei in maw. Natna dam sa, misi thawhsak sang tua lian zaw. Mi khat Jesu honpa le Topa sanga ong kitel lian pen, misi a thawh sang na lamdang lian zaw hi maw kai. Ahi hang, ka muh khat a bel. Ko Tedim gei lamah Phaileng a cihna khua khat om in a. Tua lai-ah, tun bel ong nusia khin ta in a. Zen Khan Sut. Tua, amah pen khanglam Muko lamah a om hi in a, sum zong a om hi in. Ong ciah toh ciang a, a kawng nuaisiah a zaw ahi ve. A zaw hi in a, ko crusade bawl in. Tua, nitak sial a ciang tawh ong pai zel in a, kongkhak gei ah om zel ahi ve. A tua le kilam in Pasian kiphatphat in. A nitak thum maw, nitak lina maw tel nawn keng in a. Tua pan a, tua ko a mai-ah sam phei in a. Amau khuate mah Pa Pau a ci khat le kei sanggamte khat ka u Mung in a, a liang ko a len in a, phatna le pahtawina sungah dianpih in a, deihtak a a lu tungah khut nga in thu ka ngetsak uh hi in a. A ciang pai in dam sitset e. Pai hi lian in, a tua tung a gospel paina ang zui pah nuam zaw lai in a. In a mun a dam maw amah? A mun a dam, a kho a dam pah lian. In a hong zui in a pek bel lawmten puaksak in a. Hici gen mai leng, a ba le, a zun khawng zong khat veivei a pai phawk lo thei. A veih pai khawng zong khat veivei phawk lo thei. A tua dan a hong zuizui, hong zuizui in Pasian phatphat in, damdam in, damsuak in, worship makai banga zong zang kai ve. In tua pan, hua Tamu gei ah, Tongcaw pa mah Muallian a cihna khua khat om ai ve, Thahdote kiangah. Missionary a ZBCM in a koih hi ve. Tua le Thahdote khat tawh kiteng. Ta zong nei in, tua lai zong missionary a om hi in a. Ahi hang, tun bel, ong nusia khin ta in maw. Natna dam, nong dotna lakah tua lamdang sang khat maw. Khat bel, Siyang gam, Siyan gam sung Thuklai khuanuai ah Pumva a cihna khat om ai ve. Khaw inn 40, 50 khaw pha ding leng tam. Ko pen Tahan pana sponsor te tawh a paito hi in a. A tuate veina tawh a paito hi in a. Crusade ka bawlbawl to le, Sani ni khawng hong hi to ta, Kigin ni khawng hi to ta in a. Ka sponsor te uh le amau inntek pawlpi upate hong kituak uh pha lo e. Ka sponsor nu in a, ciah ding, Sia Thawn hong ci mawk. A inntek pawlpite la kel khat hong gawh in a. Hong tam lai un zan khat bekbek ciang kho. Ka sponsor te la ka nek ka dawnna teng hin zahtak veve. Upate la kel hong gawh hi mawk ahih ciang ne khin ta ahih ciang a. Tam ding la hoih sa pian. Sponsor nu la ciah ni ci thong. Lungkham kei, kei a thukhen ding hi ta maw. A tua teng le nitak kikhawm photphot ni ei, cin kikhawm. Ken pulpit tung pana tam lai nu ngei ka cih le a kip ding. Ciah nu ngei ka cih le a kip ding. Tua tawh ki-om linlian ai ve. Tua laitaka nungak kum 26 hi in ci ei tua laitakin amah. A lu teng kituam velval in a dial tawh. Hong kikhuk phei in pulpit mai-ah hong kap kei ai ve. No kei hong nusia ding no hiam, kei a si ding hong nusia ding no hiam, ci mawk. Cin ka sung pana hangsan taka sponsor te a heh nop le heh ci le din kiong. Zing ciang tam lai ding ka cih le kha mipite lungdam in khut beng ngeingai kei. A tua takte, a tua, ahi bangbangin gen leng. A tua nute kianga zingsang thunget pai kai ve ua. Ko zo, ki-um lilia in a, thungen ni ei, ci. Ladawng khat sa ni ei cin ladawng khat sa. Ladawng khat ka sak laitak ua, thusuak dan khat ngah kai ve. Nu le pa tung panin a, bang a le, paukhialhna dan, a hamsiatpi vavai kei zong maw. Tua dan khat om hi cih khat. Ngah kai ciang a la sak khit ciang a, khuavok thu ngen nai kei dih ni, cin thu ngen nai lo. Ken a nu le a pa kianga, tua bang, tua bang dan khat ngah vengin, tua dan paukhialhna bang na khat a om kha diam ka cih leh. Tua dan khat mah hi. Cih dan khat hiam aw. Tua teng tawh a nu le a pa a lu tungah khut ngasak in thu ngen. Thupha pia. Tua laitaka thusuak khat ngah leuleu in a. Amah pen kong, tu nong gen leng A nawi a veilam cancer ahi ve. Siavuan tena at ding hileh i veilam pen lungtang tawh kinai luai cianga at ngam lo. Zatang ne in a zatui ne khauh luai cianga a lu tuam ka cih pen a sam khempeuh a pulh mang khin ahi. Thusuak khat ka sung pana ngom ina ama i a nawi tektek lawng ding ina thupha pe dingin thu ngetsak ding ci hi maw kai ve ka thusuak pen. A tua thusuak pen a nawi a na ta zonga nungak nawi khat hong hi thong ang cio a cancer ta zonga cin tun USA om ta ina ka tunu nungak khat in zui a ka tu hi na. Tua kianga nang a nawi na lawng in la ken nang lu tunga khut hong nga ning cina ka tunu a nawi lawng sakin ken ama lu tunga ka khut nga in thu ngetsak mung ina. Awging tuamtuamte zong hong suak ngel kha hi ci ngel ding hi. CBA laitai kici a bang kha kho zong suak ngel ve on to mu ngei ngel ve ngo. Dam sitset ai ve. Dam ina kum khat le a langtang khawng maw kei hong zui in ka inn khawng va zong tawl khat khat hong om zel ina. In dam sitset e. Tu lian ina Pasian in pasal hoih khat pia in ta zong li le nga khawng mah nei ina. In tua gel hi natna dam lamdang deuh a maw ka muh. Tua gel. Ci lo mi khenkhat khawng in hiai na hon thumsak in cih khawng om lo hia? Tua dan khawng bel om kawmkawm mah in tua dan teci pan nading lian bel a om kha zong phawk nawn kei mah in. Tua hiai Kawlgam lam buaina tuamtuam maw, tulai na buaina a nasa mahmah hiai te na banga Pathian gam nasepna tawh kisai na haksatna no nang tung banga hon tutkhak om hia, khualzinna, kei bangbang hiam khong maw, nek le tak khong. Tua bel haksa ngiat hi. Haksa ngiat hi na, nek le dawn ahih le bel i theihsa mah bangin a van mante a zah nih ta a khang lianlian hi maw. Tua khat, a nihna bel khualzin gamvakna maw. Tua bel lam ngeina teng kitawn thei nawn lo, lam nuam teng kitawn thei nawn lo. Lam guk vive a kipai, gei khem, gei a mun khempeuh ah gei om kawikawi maw. Hin a haksa mahmah hi mai tu laitak bang bel maw. Tua kong pai toh tung khawng uh zong a hong kitung to liamliam mah hi, mawtaw bang a kicang thei lo, cycle tawh hong pai, lam guk vive a hong pai to kei hi mai, kei bek hi lo. Tu laitak Pasian nasem tawh, a sem lo tawh lampi haksa mahmah ahi ve, tu laitak lian maw. Tua i gen teng banah Lamka kha i tulai na i khamtheih zu le khamtheih tuamtuam maw, nasa takin ah i khangnote lak bangah i zongsatna addiction a uang mahmah maw. Ei tawh kisai a banga i khenkhat a na hih kha bang om ta i kei leh i huai bang mite a dinga hih cih poimawh ahi cia na gen ut a om thei diam ka cih bel i tuailaite lak bang maw, ahih kei leh nu le pate le hih ci banga panlak poimawh ahi cih bang maw. I a vekpi in ah i banga i nang lama pan suggestion om bangbang non gen diam? Tu sung bang ngaihsun kha tham ing. La lawmte nong gen in lam gei khawng a zong i muh tampi om in maw. Hih pen vai lian tak mah a convention khawng mah in a phungpi mah panin maw. Biakna lian kipawlna pan mah in vai lian tak mah a zai tak mah vaihawm kei leh hih mimal crusade bawl pak ziauhziauhna tawh zawh pak theih nam ding hi kei. Ka muh dan maw. Khat le nih bel kiman thei mah inteh. Ahi hang hih a tangpui lian pen bel convention khawng mah lian pen ahih teh tua khawng mah in a nak pan mah in ah vai lian takin hong gel ding. Budget zong mipi lak panin ah huhna i ngen ahi zong hi zong in ah hi ding. In kei bang kei muhna dan ah a mi a man masa phot ding. Pasian thu tuan nai lo ding. A mi a mi a man khe ding. A mi a mi a man khe dingin a gamla sim hih ei bial veve lak a zong a gamla pian khat maw, tua khuatate a gam pian tua a lom a koih ding. A security ding tawh, an huan ding tawh, khasum pe ding maw. Tuate pen khasum pe ngiat lel ding. Tua hi dingin a kha kep ding hi maw kai. Tua a mi a i mat khit teh amah zatui zaha mah zong tua zong kep kei leh hong lel mahmah ding uh hi lai cia maw. Budget tampi bei ding. Tua hi dingin tua khit takteh camp tawh, Pasian thu tawh, crusade tawh, kha pai tawh mansuak dingin tua khit teh camp to lai ding maw. Hun a tawm pen kha nga kha guk bang lakpih ding maw. Tua ka muhna khat tua hi leh bang a ci tam. Tua pen pawlpi khat khawng i vai din zawh ding hi lo vai. Phungpi mah pana zai taka home act ding khat a muh kai. Tuate a van tawh kisai, tua pen kumpi tawh kikop maw, koi maw, ong lut loh theih nading koi ci danin kidal zo ding hiam cih maw. Tua khat bel a zia khat om lai ven cin maw. A tawpna pen dingin a tua i gen teng banah hi nang lamah panin ah banga entute theih ding i ci hiam, entute a dian gen ut om lai bangbang non gen dia uh cin i hun sak diam. Aw le, aw le. Lungdam ei, tuni interview nong bawl theih in ah a kicing lian in thu zong kigen thei kei in ah, study lian zong om khol kei in ah, a na zate in ah, cin in ah, a kicing lote hoihtak ei le ei kidong kik in ah, comment a sia lam in ah ki comment lo lel in ah maw. Thu, mi khat in thu kidong ciang, mihing kihi in thu khempeuh a kithei cih bang zong hi kei. Thu khempeuh a kithei cih bang hi kei in ah, ei nawkkhak thu le i tuah thu cih teng i gen hi in maw.